Тӗрлӗрен хурт-кӑпшанкӑпа ытти сӑтӑрҫӑсем уй-хирти пурлӑха ҫеҫ мар, вӑрмана та сиен кӳреҫҫӗ. Вӗсем мӗн чухлӗ пулнине палӑртса ҫийӗнчех тӗп тума феромон капканӗсем лартаҫҫӗ. Вӑрмана сыхлакансемпе пӗрле ҫак ӗҫе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Евгений Косарев Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗн аллинче пластмассран тунӑ капкӑн. Аялтан ҫакнӑ савӑтра феромон, мӑйӑхлӑ нӑрӑсен, усачсен ачисене илӗртмелли хутӑш. Тепӗртакран ку тӑрӑхра ҫак нӑрӑ мӗн чухлӗ пулнине пӗлме пулать. 20 гектар лаптӑкра пӗр капкӑн ҫакаҫҫӗ. Ҫӗртме тата утӑ уйӑхӗсенче шӑпах феромон капкӑнӗсене ҫакмалли вӑхӑт. Карантинный вредительсем пӗтӗмӗшле распространение илсессӗн вӗсем йывӑҫсене ҫисе суянлатаҫҫӗ. Вӗсен ҫинӗ хыҫҫӑн йывӑҫсем шӑтӑк-ҫарӑк пулать. Малалла усӑ курма пулмасть ҫак йывӑҫсем. Вӑрмансенче, садсенче восточный плодожоркӑна хирӗҫ тупса палӑртас капкӑнсем, еловый, черный еловый усачсене, короедсене тата щитовкӑсене тупас тесе капкӑнсем ҫакнӑ. Кӑҫал республика вӑрманӗсенче хыр-чӑрӑша сиен кӳрекен сухаллӑ нӑрӑсене Йӗпреҫ, Канаш, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар тата Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхӗсенче тупнӑ. Сӑтӑрҫӑсем ытлашши ӗрчеме ӗлкӗреймен. Пӗр енчен вӑл главной целью, конечно, мониторинг тума, пӗлме. Пур-и вӗсем вообще ҫук-и ҫак участокра, мӗн чул вӗсем, нумай-и, сахал-и. И тепӗр цель, если пӗр гектар ҫине, например, на 5-6 штук лартсан, вӑл уже как метод борьбы работает, потому что ҫак лаптӑкра вӑл пӗтерет ҫавсене чӑнах та. Сӑтӑрҫӑсем тупса палӑртнӑ вырӑна карантина хупаҫҫӗ. Ҫулталӑкне ҫак нӑрӑ сиен кӳнӗ 5-6 гектар вӑрмана касма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑрманта йывӑҫсене сиен кӳрекен лӗпӗшсем тӗл пулма пултараҫҫӗ. Ак ҫакӑн пек картон капкӑна Ҫӗпӗрти шелкопряда илӗртеҫҫӗ. Шала клей сӗрнӗ тата феромон ҫыпӑҫтарнӑ. Пӗтӗмпе республикӑри вӑрмансемпе садсенче ҫакӑн пек капкӑнсем 345.